بيبنتكو. سالو رجعنا لكم من جديد في بيبنتكو. موضوعنا اليوم الحوسبه السحابيه اللي هي معناتها الكلاود ان طونك لوفي ديفلوبمون اللي هو عاوني نوتامون في الاستراتيجيه التسويقيه نتاعي. في البارتي الاولانيه حكينا بسطنا فسرنا شنو هو التمشي اللي نجم نعملوه اي في توا باش نتعداو لللينك ديريكتومون معناتها نوتامون اوكي باهي. انا فهمنا معناتها نوتامون سي هيثم كيفاش تتمكن تتمثل حكايه استراتيجيه كشيء اي نوتامون وقفنا في البوان نتاع الربحي ولا اللينك بينات استراتيجيه كامله والبوان ماركتينغ بيزنس كليون والاجيليتي كيفاش انا نجم نخلط له فيسا ونجم نتعامل معاه بطريقه اسرع. Tout à fait. Bon, enfin, un autre aspect aussi par rapport à l'impact des technologies cloud sur la connaissance client. اللي هو اليوم احنا l'entreprise avec les nouveaux canaux numériques qui s'ajoutent dans la communication. قبل شكون كيفاش كانت تصير communication avec des canaux classiques اللي هما باش تحكي معاه في الافيشاج باش تحكي معاه في الراديو. شنو الفرق لهنا ما بين les canaux numériques اللي تزادوا à travers surtout le web et les réseaux sociaux et les canaux classiques. اللي هو les canaux classiques انت اليوم كي باش تعمل un affichage urbain مش يجي يقول لك قداش خدم من واحد قدامي وقداش عمره وقداش تعدى مش سبلي سبله. Exactement. Par contre les canaux numériques les canaux digitaux ils sont hyper mesurables. نعرفوا قداش من واحد شاف وقداش من واحد il a cliqué واكثر من هكا زاد. اليوم احنا on peut savoir aussi on peut faire le retargeting معناتها حتى même si j'ai cliqué j'étais pas intéressé باش ناخذ لوفر هذيك في الوقت هذاك نجم تعاود لا بوب تعاود تجيني سور دي باج كو جو ريغارد ولا تعاود تخرج لي في البروفيل فيسبوك تاعي ايتترا. باهي هذا بالكلاود ولا بالكلاود نجم نعرفوا انا كذا كان عندنا نخدم على الديجيتال لا فما فرق خاطر هذا لي كانو هذوما كيس كيل جينير. نعاودوا نرجعوا للبوان فوندامونتال اللي هو الداتا. il génère un gros volume de data que je ne peux pas traiter عندي صحيت. donc هما déjà les plateformes هذوما ne sont pas hébergées en local, on-premise, c'est des plateformes aussi qui sont hébergées dans le cloud, qui génèrent un très gros volume de data. Et si je n'ai pas l'infrastructure au niveau de mon entreprise pour pouvoir interpréter ces data, prendre les bonnes décisions في الوقت هذاك ما نجمش معناتها شنو باش نعمل de la pub نعرف les statistiques نتاعي وكهو. احنا ce qu'on veut faire vraiment on veut pousser un petit peu l'innovation plus loin dans le sens où نلوش هو l'idéal كي باش نرجعوا احنا شنو الربح نتاعي انا c'est de pouvoir faire les bonnes extractions de data les bonnes analyses et pouvoir prédire les comportements du client, prédire les offres qui pourraient intéresser le client par rapport كي باش نعمل انا ابجريد في الاوفر نتاعو ولا في استراتيجي شنو اللي باش نبيع له اخر لك الكروسيل والواحد وكل. دونك لازمني نفهم انا شنو هو الكليون كيس كي لي ان تران دو كونسومي اودجوردي وشنو هو الداتا شنو هي الاوفر لا بلوز ادابتي اللي باش تجي من بعد. واضح. هذه مثلا موجوده في chez les opérateurs télécoms. Il y a les analyses de la consommation téléphonique نتاعك وانترنت نتاعك وكل شيء et ça permet en temps réel de proposer ce qu'on appelle en anglais the next best offer. La prochaine offre qui pourrait être plus adaptée aux besoins du client pour qu'il فهمت. Donc هذا مثلا par rapport à tout ce qui est innovation produit et aussi la stratégie produit اللي باش نعملها مع الكليون هذاك. Et le plus beau اللي في الحكايه هذه كلها باللي تكنولوجي هذه on peut aller dans la personnalisation. Ouais, d'ailleurs, c'est l'ère de la personnalisation. Voilà, déjà, 2024, elle est très marquée par rapport à la personnalisation de l'offre. Voilà. Donc, هذه هي la personnalisation. ناخذ exemple مثلا dans le domaine de la banque. أنا إذا كان عندي الداتا نتاع الكليون نعرف الكليون نتاعي اليوم خاطر هو بون باش نبداو نحكيو في حاجات فيوتوريست اما كي نزيدوا مثلا نشوفوا مثلا نبدا عندي la possibilité de pouvoir مثلا repérer les données de géolocalisation du client avoir مثلا les données على les préférences نتاعو على هذوما اليوم كلهم c'est des données qui sont très difficiles à mesurer les sets de data classiques اللي عندنا في l'entreprise الموجودين في السي ار ام اللي هما وقتاش شرى وقتاش يخدم وعمره وشنو يخدم etc. donc هذم
On ne les a pas au niveau de l'entreprise, les données. Donc, oui, نلقاهم على les réseaux sociaux, نلقاهم مثلا على les données de géolocalisation, نلقاهم ailleurs, donc dans des canaux différents. Pour pouvoir les exploiter, شنو اللي لازم يكون عندي موجود؟ Ce qu'on appelle les data management platform, les DMP. هذوما معناتها c'est des infrastructures qui permettent مثلا de consolider les data, des data lakes ou les serveurs, mais كلهم يوليو عندي فرد بلاصة. Donc je peux وقتها faire l'exploitation de ces data là, faire les analyses معناتها predictive analytics, faire فهمت et répercuter ça sur le client d'une manière personnelle et qui tiennent compte d'autres paramètres autres que les data اللي عندي في CRM تاعي. Et merci beaucoup pour l'explication, mais ce que je comprends aussi, est-ce que moi, en fin de compte, moi, PME ou la TPME, je peux suivre cette démarche-là ou c'est une question de moyens aussi, le cloud? Justement, le cloud rend les choses beaucoup plus faciles. Tu as les connecteurs vers les réseaux sociaux, vers les données de géolocalisation, vers les sites météo aussi. Enfin, la météo impacte le comportement du consommateur. C'est beaucoup plus facile sur le cloud. Et également, pour recruter des ressources, en tant que petite PME, etc., c'est beaucoup plus facile d'avoir des ressources à le cloud directement. Je n'investis pas sur de grosses infrastructures ou des architectures complexes. Le cloud, il y a des plateformes qui sont déjà prêtes, quasi prêtes à l'emploi, juste avec un minimum de personnalisation, je peux les mettre en place. Donc, au contraire, le cloud, pour moi, c'est quelque chose de très accessible aux PME et PMI, pas forcément aux grandes entreprises. كونتر العكس ما العباد يخربوا ماهيش حكايه مش اكسيسيبل حاجه démocratiser. Exactement, tout à fait. Vulgariser كل شيء. Mais حكيت على حاجه ساعتها قلت الريسك لازم نشوف الريسك دي دوسي pour la prise de décision معناتها شنو ما اهم المخاطر اللي لازم تعرض لهم الشركه في التمشي نتاعها هذا؟ هو le volet sécurité ou la protection des données à caractère personnel. au moins في الكادر نحكيو خلينا في تونس وهذا من اهم النقاط اللي يلزم المؤسسه تقرر لها حساباتها. على خاطر احنا تشوف حتى في الديباق قاعدين نحكيو ديما لو سوجي نتاع الداتا ترجع، والداتا هي شنو هي معلومه على شيء معين، تكون داتا خاصه بي انا كشخص والا داتا خاصه ببحث قاعد فيه. مثلا توتالور جي فولي فهمتي حتى روموندير انه اللابوراتوار دو ريشيرش اللي هما كي نو سو بيرميت با ان الدوني تاع تخرج، خاطر هذيك سا سي الكلام تاعو سي سكو دي يعطيك الصحه. دونك احنا الداتا هي ولات عنصر مهم برشا في الموضوع هذا. دونك من جملة الأشياء اللي في الاستراتيجية اللي باش نشوف فيها اون دوا ابوردي لازم نطرقوا الموضوع نتاع الداتا ولا سيكوريزاسيون تاع الدوني. tout à l'heure donc madame Sarah لما قالت لك classification des données donc السوجي لا ذاك on va le classifier بطبيعة احنا ودرجة أهمية المعلومة وقت نقول المعلومة هذه شو نعملوا لها. دونك إجابة للسؤال نتاعك هو ثم لو فولي نتاع السيكوريتي مهم برشا، وما نساوش لو فولي ريغلومونتير على خاطر احنا في بلاد قائمة الذات عندها قوانينها عندها متطلباتها. دونك ثم اون ريغلومونتاسيون سيكتوريال. البنوك عندها قوانينها منظمة مسيرة خاصة بها في الفولي نعشنا شيمي اندستريال في الخارج في الايروغونوتيك في الفارماسيوتيك. دونك ثم قوانين معناها منظمه لكل دومين، وهذاك القوانين هذيك لازم نقراها احتياطات نقراها حساباتها. دونك انا على حسب التجربه اللي قاعدين نعيشوا فيها حاليا انه من اهم العناصر لي زاكس اوكيل qu'elle soit start-up ou entreprise هما حاجتين: la sécurité نتاع les données في التمشي نتاعك et la réglementation à respecter pour ne pas rentrer dans une infraction et être conforme à la réglementation en vigueur. هذوما حسب رايي اهم زوز نقاط اللي لازم نقولوا حساباتهم في حكايه لو ريسك. ومن بعد شوف احنا ثم مثل معروف يقول لك celui qui ne risque rien n'aura rien. donc après tout معناها il faut que ce soit bien étudié. ولكن اليوم نرجع انكور فوا راهو الكلاود حتى على فكره الداتا. راهو اليوم الكلاود يوفر لك دي سورس دو دوني اللي امبوسيبل انا كي نقعد بالسيستم نتاعي نجم نلقاهم. وديما نحن نرجعوا اكزامبل بسيط حتى في حياتنا اليوميه. توتالور مدام سنده مثلا احنا كاشخاص انا اليوم في الكومبورتمون نتاعي نجم نتاثر بالطقس، نجم تاثر بالسبور بالرياضه. ثم دي زيفينمون يصيروا في البلاد هذوما كلهم اليوم كنسمعش على لي ريزو اي او تي. اليوم كل شيء باش يولي ميزورابل.
مادام ماشيين في التمشي هذا ماشيين فيه، الفريجيدير باش تولي تعطيك معلومه، الضوء البرا في كيس تعطيك معلومه، الميتيو تعطيك معلومه، الاجواء المناخيه تعطيك معلومه، السياسه تعطيك معلومه، الرياضه تعطيك معلومه. انا في حد ذاتي اليوم لي جاجات لي مونتر كونكتي اي جون باس اي هذوما كلهم اليوم ils sont en train de générer des données. دونك اليوم اهميه لو كلاود انه ثم النوسيون اللي حكينا عليها توالور اللي داتا ليك، معناه هو مخزن نتاع معلومات، مخزن كبير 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 اللي اون بو سانسكرير وقت ندخل للكلاود. جو بو مانسكرير ا دي سورس دوني، جو باي، جو برون سي دوني لا، ندخلهم جو لي كوريل، معناها نعمل كوريلاسيون مع لي دوني تاعي انا، اي سويت ا سا انا جو بو لي اناليزي اي جو بو تيري بروفي. على خاطر ثم اون ريغل يقول لك داتا info decision. اول شيء يلزمك تعطي الداتا خارج الداتا. انفو عندك داتا مع داتا ولا عندك ان انسومبل دو دوني، هذو مش لازمني ناناليزيهم سولون سكو جو فو فير انا والبيزنس نتاعي، ومن بعد جو بروندر لا ديسيزيون. دونك هذه جست تعقيبا على موضوع اهم. ميرسي بوكو سي هيثم. اهم 3 حاجات شركه لما تعملها باش تنجم تستغل الداتا نتاعها في الكلاود وتكون افيكاس في استراتيجي ماركتينغ نتاعها. بون انا يظهر لي زاد فما بون اول حاجه نبداو بها هي الفيابيليزاسيون دو لا داتا. كي نقول فيابيليزاسيون اش تدير؟ يعني الداتا نتاعنا بركه تكون ديجا لازم تكون فيابل. علاش؟ على خاطر مثلا تو يا بوكو اللي موجوده في السيستم دانفورماسيون، ما بديناش نحكيو على اللي موجودين عندي. اللي عندي اللي احنا نشوفوه توا اللي هو شانتي ديجا في حد شانتي كبير. اللي تلقى مثلا ناخذ اكزامبل كليون ديسيدي ومازال موجود كوم ايتون كليون دون ما باز دوني كليون. Les numéros de téléphone qui changent, les adresses qui changent. هذم كلهم déjà يلزمهم. Pour donner معناتها des exemples simples. فهمت؟ أول حاجة هي تكون لازم نعملوا tout ce qui est étape هي اللي هي fiabilisation des données. باش نجم يكونوا exploitables بعد. صحيح. باش نجم يكونوا exploitables. Une fois la fiabilisation des données هذيك معناتها تعملت، يلزمني جوستومون نخلق زاده. ما حكيناش انت احنا حكينا على استراتيجي دادوبسيون نتاع الكلاود وكل شيء، مي زاده حتى لا استراتيجي داتا لازم تكون موجوده au niveau de l'entreprise. فهمت؟ اللي فيها دونك لا بارتي فيابيليزاسيون، فيها لا بارتي اكسبلواتاسيون، لا اناليتيكس، كيفاش باش نعمل كومون جو في موني لا داتا هذيك، خاطر جو بو تيري بروفي دو سيت داتا لا. داكور فهمت؟ اوكي. اليوم مثلا نعطيك اكزامبل SAR par rapport dans un pays africain. فما les data نتاع l'opérateur télécom جاو شافوا مثلا في les heures de pointe فين أكثر concentration نتاع les appels téléphoniques اللي يصيروا في الوقت هذاك. En utilisant la data هذيك جاو يشوفوا ils ont pu optimiser le circuit نتاع البوس باش ينقص l'encombrement في لي. فهمت؟ دونك هذه سي اون فاسون دو مونيتيزي لا داتا. انا الداتا تاع الكونسونطراسيون كيفاش نعمل به؟ هاني جو لي معناتها صلحت بوغ اوبتيميزي لو سيركوي نتاع البوس ولا تاع الترونسبور بوبليك. بون سا سي لو سمارت سيتي وكل شيء، مي جو ne l'ai pas donné gratuitement, c'est sûr que non. فهمت؟ Ça, c'est un moyen aussi de monétiser cette data, qui n'est pas une data personnelle, qui n'est pas, c'est juste ligne هذيك وقتاش تخدم في الوقت هذاك اسكو تخدم ولا لا. واضح. Vous comprenez donc اليوم هذا الكل احنا لواش نعملوا فيه entre autres au niveau de l'entreprise صحيح par rapport à une meilleure agilité opérationnelle, par rapport aussi à au service de l'innovation pour mieux servir le client, beaucoup plus compétitif, mieux servir le client, كل شيء. mais aussi باش انا زاده يكون عندي لا نوسيون تاع كيفاش نقولها معناتها pour créer de nouvelles sources de valeur. justement معناتها انا اليوم je peux بالبرودوي soit نحسن في les produits نتاعي et donc je gagne plus qui نحسن في البرودوي نتاعي, soit en réduisant les coûts. Voilà, je vais cibler une autre, bien sûr, je vais pouvoir aller sur des marchés alternatifs, je vais pouvoir aller servir de nouveaux clients que je n'avais pas avant dans ma base. Ne serait-ce que اليوم كي تشوف le comportement entre les millennials ou les générations اللي جايين من بعدهم et
le comportement d'achat, de consommation, une génération X ou Y ou X plutôt. أقدم معناها فهمت معناتها اليوم ترى pour manger on commande sur des applications pour aller regarder un film on achète le truc sur une application pour donc imaginons la population هذيك si elle va par la suite comment elle va faire ses courses, comment elle veut faire consulter un médecin, comment elle veut assurer sa voiture, comment elle veut contracter un crédit, comment معناتها هذا الكل il est en train de changer. Et moi, je suis pas contre l'aspect réglementaire qu'on doit respecter au Kolchay, mais je trouve aussi qu'on gagnerait également à faire évoluer nos codes et nos législations en vigueur pour permettre justement le développement de ce genre de... هو البوان مانيش كنتش نحلو معناتها سي جوست نقول ما فما هكا اللابيل الكلاود ما نعرفش ديجا تحكينا فيه وكيف تفعيل وطريقه التفعيل وكل شيء لي ميكانيزم سي با لو سوجي دو مي مادام سندا لا كيستيون شنو اكثر ثلاثه حاجات اللي الشركات تعملهم واللي هم ما راهمش يتعاملوا معناتها الاغلاط ولا لي زيرور ما لازمش يتعاملوا باش اللي يسمع فينا بتاتر بيان يستفاد. La méconnaissance de la réglementation. Malheureusement, la réglementation, je ne demande pas conseil. Donc on dit ah non, je n'ai pas le droit de faire n'importe quel cloud, la locale, la nationale, la publique. Alors que c'est pas vrai. Ok. Il y a des guidelines, il faut les connaître pour bien pouvoir mettre en place les architectures appropriées, monétiser mes données, etc. dans le cadre réglementaire l'imaujoud. Donc la méconnaissance de la réglementation. Demandez conseil, renseignez-vous. Donc faites appel aux experts. Faites appel aux experts. La peur du cloud parce qu'on ne maîtrise pas les différents aspects techniques, organisationnels, etc. Donc c'est aussi la méconnaissance de le cloud comme valeur ajoutée. Et donc je ne fais rien parce que j'ai peur. Donc les deux Hedouma. Et puis le troisième, je pense que c'est le manque de maturité IT. Pour adopter le cloud, il faut une certaine maturité IT. Il faut que l'IT ait un minimum de process, une gouvernance des données, des architectures, tout le mawjouda. Donc les trois choses à ne pas faire, c'est un manque de maturité ou un manque de connaissances sur ces trois côtés-là. Donc وقت اللي نمشيو للكلاود je pense que ça va nous tirer vers le haut. معناتها بطبيعتي باش نمشي للكلاود forcément je vais devoir m'organiser, je vais devoir me structurer بالكدا, je vais maîtriser mes données, je vais classifier mes données. Donc والبوان الاخر اللي حكيتو ماشي تتفاعلوا معايا بارابور كلمه خرجت باش مرات كلمه ريورغانيزاسيون ان شركه تعاود تنظم روحها واللي هو باش تنجم الاورغانيزاسيون نتاعها تتفاعل تنجم تكون متناغمه مع الاركيتكتور الجديده نتاع معناتها نوتامون بارابور لي دوني والخدمه نتاعها هكا ولا alors باش ما نخوفوش المستمعين c'est pas réorganiser الشركه الكل parce que sinon on va dire oh là là réorganiser. C'est l'équipe IT, elle se structure pour pouvoir gérer les environnements cloud. Ce qui est certain, on ne gère pas les environnements cloud, on gère l'informatique traditionnelle classique. Les rôles vont un peu changer, le modèle opérationnel il va changer, donc femme a des process pchit badlo, femme a des nouveaux rôles mais kanouch mawjoudine qui est la gestion des coûts نتاع الcloud qui sont pas du tout faciles à gérer, c'est des coûts variables. حتى الميثode de calcul نتاعهم elle dépend d'un fournisseur à l'autre. Chez le même fournisseur de services cloud, ça dépend des services. Donc c'est des choses assez complexes, il faut avoir des ressources qui puissent gérer ça. Donc et puis d'optimiser les coûts aussi. Moi je dis une facture et puis voilà. Donc chaque facture, qu'est-ce que je peux optimiser pour la période de facturation suivante. Donc c'est l'adaptation de l'équipe IT. Donc juste pour cerner et aussi حكيتوا على كلمه compétence. هل انا عندي المهارات هذوما في الشركه والا لا؟ دونك نوتامون باش نجم انا delivery. Effectivement, oui, les compétences, ça fait partie de le changement. Un sujet, il faut le préparer. Et le préparer, il va y avoir des changements. Un changement au niveau des processus de travail, qu'ils soient business ou à la IT. Au niveau donc, technologique, donc la technologie, elle va changer. Concrètement parlant, on a à l'intelligence artificielle, on a le business analysis, le business intelligence, on a cette notion de data lake. اليوم مثلا في مؤسسة اللي يعيشوا en cloud تقول له داتا ليك يغزر لك يقول لك فاش تحكي تقول له اليوم مثلا راح نقولوا فهمتني انفراستراكشر از كود ما عرفتش الكلمه خاطر اليوم تغزر مثلا ان ادمنستراتور سيستم عادي تقول له اسكو تخدم بالاي اس يقول لك فاش تحكي دونك ثم ان نوفو جارغون عندكم كي باش تدخل في المنظومه هذه السحابيه تاع الكلاود راهو ثم دي بيزوان تكنيك معناها او موان دو كونتون تكنيك اللي باش يتبدلوا دونك كومون بريباري لي جون il faut les former les faire monter en compétences il faut ثم كيف قبل مدام سنده
certainement des métiers, je ne pense pas qu'ils vont disparaître, mais qui seront moins prioritaires, au moins par rapport à d'autres. Au sein des métiers, qui sont très très demandeurs dans le passage en cloud. Donc, il faut le préparer. هو كسوجي راهو il faut pas avoir peur. Je me rejoins à madame donc Senda انه il faut pas avoir peur بالحق الكلاود il faut pas avoir peur ولكن il faut bien se préparer وهذه حتى الكلمه اللي كاست عليها برشا حتى في l'événement récemment قلنا il faut se préparer à ça. ايش معناها se préparer؟ اول شيء مثلا لو خلينا نسمعوا فينا في المؤسسات renseignez-vous استشيروا dans votre entourage ou il y a des cabinets internationaux donc qu'on peut leur demander au moins افهم الموضوع et commencer à vous préparer à décider comment je peux y adhérer et tirer profit de cette technologie là. la même question باش نقولها معناتها اذا كان عندك نظيف اهم حاجتين وثلاث حاجات اللي فو ايفيتا فير ولا ما لازمش نعملهم الغلط اللي قاعدين يصيروا باش اللي يسمع فينا ما يعاودهمش. Par rapport à l'adoption du cloud ou par rapport au sujet de transformation. De transformation. Pardon, ça marche. Bon, le sujet de transformation, l'adoption du cloud, c'est une étape de transformation, c'est une étape. On ne peut pas se transformer sans avoir de vision. هذه أكثر حاجة نرى فيها قاعدة غلطة كبيرة قاعدة تصير. C'est pas une mode. On va se mettre à l'air du temps faire. Pas du tout. Il faut avoir une vision. Et donc je m'arrête à vision. Si je veux me transformer en adoptant les technologies innovantes à tous les niveaux de l'entreprise, le marketing, la production, la conception de produits, l'IT, شنو نحب نعمل وين ماشي انا معناتها dans les 5 prochaines années dans les 10 prochaines années qu'est-ce que je veux être est-ce que معناها خاطر علاش هذه الفيزيون elle est très importante pour justement باش نعرف روحي فين ماشي وكيفاش باش نمشي لغادي. OK. Il faut aussi également avoir la stratégie qu'il faut. حكينا كلمة stratégie où la stratégie elle se décline à différents niveaux y compris la stratégie d'attaque qu'il faut avoir. وثالث حاجة يلزمني نعمل la conduite du changement مش إلا ما يصير le changement. راهو يلزم تكون la réflexion par rapport à la stratégie change au niveau du projet ومن بعد حتى au niveau personnel. علاش خاطر le changement c'est صحيح هو c'est un passage d'un état à l'autre. Mais cet état, le passage ne se fait pas d'une manière hakeka wahadha. Au niveau d'une entreprise, le changement ne peut être réalisé que lorsqu'il est réalisé sur le plan individuel. Et donc, c'est très important d'embarquer les ressources humaines la transformation digitale est des غلطة كبيرة زادة أخرى قاعدة تصير في les entreprises إنراهم. C'est un sujet تلقاه عند l'IT ou direction générale شوية الماركتينغ كان ça touche le marketing les ressources humaines وينهم لا مش هنا يا ودي راهو يلزم معك من الأول راهو يلزم يكون هو زاد un levier. علاش انا هكا gestion prévisionnelle des emplois et des compétences باش نعرف روحي اليوم عندي les équipes هذوما dans un futur proche يلزمني حاجتي بتالي تالي بوست شكون باش يعملها باش يعملها معايا ال RH انا الريفيرونسيال دي كومبيتونس اللي حاجتي بيه شكون باش يعملوا ال RH شكون باش يحضر لي لي بلان حتى ساعات راهو سمعتك تحكي قبيله جوست حاجه بركه فما دي بروفيل اللي لازم يكون يصير فيه ريسكيلينج معناها هو عنده ده مي il est apte باش il acquiert de nouvelles compétences. Donc il faut avoir la vision, il faut avoir la stratégie, il faut impliquer le RH et aussi avoir le plan de conduite du changement من الأول. مش حتى نبدلوا بعد نوحلوا بعد نخموا في الشانجمون وقت. ميرسي بوكو. كان الموضوع مازال يقبل ساعه واحده اخرى يمكن نحكي عليه مي الوقت ديجا داهمنا وعملنا ان بتي ديباسمون نطلبوا صباح من عند ريم الانجليز. كان معنا اليوم في الكلوب مدام ساره حناشي كي هي ديريكتريس جينيرال ا ديجيتاليس اي كونسلتانت اكسبيرت ان ترانسفورماسيون ديجيتال. سي هيثم بن حميده كي دي سي او وفاق انترناشونال بانك اي مدام سندا بوكيف كي دايركتور اي واي تكنولوجي ستراتيجي اند اركيتكتور. كان معي في الاخراج يوسف بن عيسى وفي الاخراج الرقمي سليم بن عمار. انا مهدي محجوب نعطيكم رونديفو الجمعه الجايه في نفس التوقيت. تشاو باي باي.